Сывлӑх сунатӑп, эфирта «Вӑй патӑр» кӑларӑм, ӑна ертсе пыраканӗ эпӗ, Татьяна Раевская. Чӑвашсем мӗн авалтан ун ҫӗприпе кӑвас хунӑ, чуста ҫӑрнӑ, техӗмлӗ ҫӑкӑр пӗҫернӗ, кӑпӑклӑ сӑра вӗретнӗ. Сиплӗ курӑка официаллӑ медицина та, халӑх мелӗпе сипленекенсем те, парфюмери, косметика таврашӗ тунӑ чухне те анлӑ усӑ курнӑ. Паян та ҫаплах. Чӑваш Республикин гербӗ ҫинче те сӑнарланӑ ӑна. Сӑмах хӑмла пирки пырать. Паян ҫак культурӑна Чӑваш Енри виҫӗ хуҫалӑхра ӳстереҫҫӗ. Иккӗшӗ Етӗрнере, теприсем Ҫӗрпӳ тата Вӑрмар районӗсенче. Вӑрмар районӗнчи агроресурсы пӗрлешӳ хӑмла ҫитӗнтернипе пӗрлех ӑна тирпейлет те кайран пӗрчӗлесе сутать. Хӑй вӑхӑтӗнче Вӑрмар районӗ шӑпах хӑмла туса илессипе палӑрса тӑнӑ. Симӗс ылтӑна ҫитӗнтересси иртнӗ ӗмӗрӗн 90-мӗш ҫулӗсенче чарӑнса ларнӑ. Пӑтрануллӑ вӑхӑтра Вӑрмар районӗнчи хуҫалӑх ура ҫинче тытӑнса тӑрайман. Ҫапла симӗс ылтӑнта ҫитӗнтерес ӗҫ вӑхӑтлӑха чарӑнса ларнӑ. Аркатма ҫур кун, пуҫтарма ҫулталӑк тенӗ халӑхра. Самана текенни улшӑнусӑр пулмасть. Ҫӳлтен пӑхсан ретӗн-ретӗн пӗр тикӗс ҫитӗнекен хӑмла йӑранӗсем ҫӗрелле йывӑррӑн усӑннӑ тулли курланкӑсем куҫа илӗртеҫҫӗ кӑна мар. Вӗсем Чӑваш Енре хӑмла пуласлӑхӗ пуррине ҫирӗплетеҫҫӗ. Вӑрмар районӗнчи агроресурсы пӗрлешӳ 17 ҫул каялла йӗркеленнӗ. Паян кунта 30 гектар ҫинче хӑмла лартса тӑваҫҫӗ. 4 гектар ҫинче вырнаҫнӑ питомникра хунавсем ҫитӗнтереҫҫӗ. 8 гектар ҫинче кӑна пулнӑ хӑмла пахчисем. Халь вот пысӑклатса пыратпӑр эпир мӗн площадьсене. Эпир больше лартатпӑр ранний московский и подвязный. Подвязный вӑл мӗнле каламалла, хӑрамасть этот чирсенчен хӑрамасть. И яланах мӗн урожайность лайӑх. А ранний московский унӑн питӗ хӑватлӑ аромат. Ароматшӑн лартатпӑр. Альфа кислоти сахалрах пулсан та. Ҫавӑн пекех симӗс ылтӑнӑн флагман тата фаворит сорчӗсене лартаҫҫӗ вӑрмарсем. Вӗсем чир-чӗртен чӑтӑмлӑ, тухӑҫлӑ, альфа кислоти те пысӑк. 2001 ҫулсенелле, 2000 ҫулсенче совсем пӗтсе ҫитнӗ те эпир ӗнтӗ. Ҫитме пуҫланӑччӗ. Пирӗн юрать ҫак тулли мар яваплӑ общество агроресурсы тетпӗр. Вӗсен учредителӗ Юлия Петровна Кисенко. Ҫавсем килсе ҫак хӑмлана пӗтме памарӗҫ. Вӗсене эпир тав сӑмахӗ калатпӑр ку енӗпе. Вӗсем пӗтӗм техникисене сыхласа хӑварчӗҫ, хӑмла лаптӑкӗсене те, сушилка тетпӗр ӗнтӗ, чӑххасене, хӑмла комбайн татаканнисене. Халӗ вӗсем пирӗн ӗҫлеҫҫӗ тӑватӑ поселенисенче. Хуҫалӑхра тӑрӑшакансем пӗлтернӗ тӑрӑх, лӑсса тирпейленӗ вӑхӑтра кӑна касма юрать. Ку ӗҫе маларах тусан хӑмла пахалӑхӗ пӗтет, вӑл типсе хӗрелме тытӑнать. Юлия Моисеева пӗчӗкренех хӑмла ҫинче ӗҫлесе ӳснӗ. Паянхи кун та тӑван килтен аякра мар вырнаҫнӑ хуҫалӑха Мӑнҫырма ялӗнчен кунсерен ӗҫе ҫӳрет вӑл. Атте-анне хӑмла ҫинче ӗҫленӗ пирӗн. Ҫав вӑхӑтрах пире шкулта та ҫӳренӗ эпир. Хӑмла ҫине илсе катчӗҫ пире. Агрофирмӑна килтӗмӗр те ӗнтӗ эпир 2001 ҫултанпа. Ҫавӑн хыҫҫӑн ҫантанпа 18 ҫул ӗҫлеп. Сахал ҫул мар вӗт-ха ӗнтӗ. Тӑрӑшса ӗҫлетпӗр. Сахал йӑранпа мар, нумай йӑранпа ӗҫленӗ, 32-шер йӑран та ӗҫленӗ. Ҫуркунне эпир малтан ӗнтӗ маткӑна пире трактор касса парать та ӗнтӗ ҫав ӗнтӗ эпир вара ӗнтӗ унта ӳсет те авӑрласа ларатпӑр ҫип ҫине, шпалер ҫине ҫакатпӑр ҫип. Ҫантан пуҫланса катӑн те, вара авӑрласа ларатпӑр ӗнтӗ. Вара иртетпӗр пир. Кайран? Кайран вара ун татма тухатпӑр. Паян ура ҫинче ҫирӗп тӑракан хуҫалӑх тилхепине 25 ҫул шкулта вӗрентнӗ тӗлӗнмелле ӗҫчен те, йывӑрлӑхсенчен хӑраман Юлия Кисенко тытса пырать. Хӑй вӑхӑтӗнче Вӑрмарти хӑмла фабрикипе пахчисене туянма вӑл банкран пысӑк кредит илет. Канмасӑр, ҫывӑрмасӑр ӗҫлесе парӑма ҫур ҫултан татса производствӑна хута яма пултарать. Хӑрамасӑрах ҫӗр ӗҫне пуҫне чикнӗскер хӑмла пуласлӑхӗ никамӑннинче те мар, пирӗн алӑра пулнине палӑртать. Эпӗ яланах пурнӑҫ ҫине пӑхатӑп положительно и мӗнле оптимистически. Пуласлӑхӗ пулать тесех ӗҫлетпӗр. Ҫавӑн пирки гектарсене пысӑклатса пыратпӑр. Государство пулӑшсан эп хамӑрша шутлатӑп, что пирӗн чӑваш хӑмли тата тепӗр хут аталанса тата хӑватлӑрах хӑмласем пулӗҫ тесе. Патшалӑх пулӑшу памасан. Мӗнле каламалла, точно пулмасть хӑмла. Долгосрочный и питӗ пысӑк вложени тумалла малтан. Вот ҫак анчах каларӑм-ха ӗнтӗ, 4 гектар тумашкӑн 5 миллион кирлӗ. Оборудованисем, халь ҫӗнӗ оборудованисем тума пуҫларӗҫ. Кунччен Раҫҫейре туман. Раҫҫейри пӗрремӗш хӑмла татакан комбайна Шупашкарти Техмашхолдинг предприяти «Агроресурсы» пӗрлешӳ валли пуҫтарать. Кӑҫал вӑл хӑйне кӑтартмарӗ пулин те ун хӑвачӗ тӗлӗнтермеллипех тӗлӗнтерчӗ. Пӗр вырӑнта тӑракан хатӗр хунав ҫинче пӗр хӑмла та хӑвармасть. Ҫӗнӗ агрегат сехетре 300 авӑр тирпейлеме пултарать. Вӑл ӗҫе хӑвӑртлатать, симӗс ылтӑна ҫухатусӑр пухса илме май парать. Чешский комбайн, конечно, ҫакса тасатать, ҫакса тасатать. Унӑн площади вырӑнӗ вырнаҫнӑ вырӑнӗ питӗ пысӑк. Ҫав пӗр чешский комбайн вырнаҫнӑ вырӑна пирӗн ик комбайн кӗрсе ларать, ҫакӑн пеккисем. И вӗсем ҫӳлтен параҫҫӗ. Ҫӳлтен ултӑ метр патне ҫеҫ ҫӳле хӑпартаҫҫӗ. Калӑпӑр комбайна Чехирен туянма 30 миллион тенкӗ тӑкакламалла. Хуҫалӑхсемшӗн пысӑк укҫа. Чӑваш Енре кӑларнӑ комбайн хакӗ 10 миллион тенкӗ. Туянакана тӑкакӑн 50 процентне республика бюджетӗнчен саплаштарса парӗҫ. Малтан пуҫтарнӑ тухӑҫа типӗтме илсе каяҫҫӗ. Ултӑ метрлӑ хунавсене касса прицеп ҫине тиеҫҫӗ те комбайн патне ҫитереҫҫӗ. Кунта хуҫаланакан техӗмлӗ хӑмла шӑрши тӳрех пуҫа ҫавӑрса ярать. Анчах ӗҫ пирки манма юрамасть. Кунта пирӗн халь 12 ҫын ӗҫлет. 12 ҫын чӑхара ӗҫлеҫҫӗ. И сушилка типӗтнӗ ҫӗрте те тӑватӑ ҫын хутшӑнаҫҫӗ. Ҫителӗклӗ. Ҫителӗклӗ пирӗн ҫын. Ӗлкӗрсе пыратпӑр. Пирӗн пӗлтӗр те хӑмла тухӑҫлӑ пулнӑ, 17 центнер эпир гектартан. Кӑшӑл та начар мар пирӗн хӑмла. Пирӗн халӑх питӗ туслӑ эпир. Питӗ лайӑх ӗҫлетпӗр пӗр-пӗринпе, пӗр килти пек. Хӑмлана татса тирпейлесен, усӑлӑхӗ упранса юлтӑр тесен ӑна тӳрех типӗтме ямалла. Харӑсах кӑмакана 3-4 тонна хӑмла кӗрет. Вӑл хатӗр пултӑр тесен сахалтан та 4-5 сехет кирлӗ. Малалла типӗтнӗ хӑмлана пӗрчӗлесе кӑлараҫҫӗ. Капла ӑна заводсем ытларах туянаҫҫӗ-мӗн. Пӗрчӗленӗ чӗртаварӑн хӑйхаклӑхӗ пысӑкрах. Ҫавӑн пекех кунта пуҫтарнӑ хӑмлапа Муркаш районӗнче сӑра вӗретеҫҫӗ. Сӑрине вара республикӑра кӑна мар, Мускав, Чулхула таранах ӑсатаҫҫӗ. Чӑваш хресченӗсем ҫитӗнтернӗ симӗс ылтӑна сутма хӑй вӑхӑтӗнче Ехрем купса Европӑна ҫитиех ҫӳренӗ. Ҫитмӗлмӗш сакӑрвуннӑмӗш ҫулсенче те чӑваш хӑмлине чикӗ леш енче аван хакланӑ. Республикӑри 168 хуҫалӑхра ҫитӗнтернӗ ӑна. Раҫҫейри хӑмлан 90 процентне пирӗн тӑрӑхра туса илнӗ. Паян та явӑнса ӳсекен культура пахалӑхӗпе ытти ҫӗршывӑннисемпе тупӑшма тивӗҫ. Вӑрмар районӗнчи агроресурсы пӗрлешӳ ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашнӑ хыҫҫӑн ҫакӑн пек шухӑшсем ҫуралчӗҫ. Отрасле ура ҫине тӑратса аталану ҫул-йӗрне пӗрле шырасан малашне чӑваш хӑмли каллех ҫӗкленсе каяс шанӑҫ ҫирӗпленет. Ҫакӑнпа вара пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Пирӗнпех пулӑр, сире те вӑй патӑр.